La casa era un campo de batalla de sonidos esa mañana. Un estruendo implacable que se había grabado en la pintura desconchada y las tablas deformadas durante 16 años. 10 niños tejiendo un tapiz de caos al que me había vuelto sorda. Sus llantos, pasos y demandas, una tormenta que navegaba con un cuerpo que se movía por instinto, mi mente a 1000 kilómetros de distancia. Antonio estaba en la cocina, su figura robusta encorvada sobre la estufa vieja, sus manos callosas preparando huevos para los pequeños, sus movimientos lentos y precisos, su rostro surcado por líneas de agotamiento que hacía años dejé de ver, su cabello canoso apelmazado por el sudor, su camisa manchada del turno de ayer en la fábrica de aceite de oliva, un hombre que nos sostenía a todos sin quejas, un pilar en el que me apoyé hasta que se volvió invisible. Diego estaba afuera, 16 y inquieto, sus botas pateando piedras por el patio polvoriento, su mandíbula tensa por una rabia adolescente que no podía alcanzar. Sofía estaba desplomada en la mesa, 14 y Oscar, su cabello oscuro como cortina sobre su rostro, sus dedos tecleando el móvil. Mateo corría por la sala, 12 y salvaje, persiguiendo a Lucía, 10 y risueña, su trenza rebotando mientras esquivaba. Javier se aferraba a mi falda, 8 y callado, sus ojos grandes y atentos. Isabela derramó zumo por el suelo, 7 y distraída, su parloteo interminable. Pablo apilaba bloques en torres tambaleantes, 5 y sonriente, sus rizos desordenados. Clara lloraba por su biberón, 4 y enrojecida, sus puños golpeando la trona. Nicolás me agarraba la pierna, 2 y pegajoso, su balbuceo un zumbido constante, y Ana dormía arriba, 1 y frágil, su cuna crujiendo con cada respiro. Me movía entre ellos, mis manos limpiando encimeras llenas de migas, mis pies esquivando juguetes desperdigados, mi delantal manchado de café y aceite, mi cuerpo presente pero mi alma a la deriva, enredada en las sábanas de un hombre que no era Antonio. Un extraño cuyo nombre olvidé antes de cerrar la puerta de la posada, cuyas manos ásperas y roce fugaz se habían convertido en mi escape de esta prisión que construí, esta vida que rompí. Antonio y yo chocamos jóvenes, 19 y temerarios. 2 críos jugando al amor. Sus promesas de una vida estable, una cuerda que agarré cuando mis padres me cerraron la puerta, su trabajo en la fábrica, un salvavidas al que me aferré, una base sobre la que apilamos 10 hijos, uno tras otro, cada parto un torbellino de dolor y pánico, cada llanto una cadena que me ataba más a esta casa desmoronada, este hombre apagado, esta mentira que llevaba como segunda piel. La primera aventura empezó cuando Diego aún usaba pañales, un mecánico que arregló nuestra camioneta chirriante, sus manos manchadas de aceite y seguras, sus ojos atravesándome como Antonio no lo hacía desde el altar, y caí en ello, un revolcón rápido y desesperado en el taller, mi corazón latiendo no por culpa sino por un hambre cruda y sin nombre, una necesidad que no sabía que tenía hasta que despertó. No terminó ahí, a lo largo de los años, los hombres se acumularon como sombras, un compañero en la taberna donde servía, sus susurros cortantes sobre el ruido de los platos, un vecino que cortó nuestro césped descuidado, su sonrisa una promesa que seguí, un camionero de paso por el pueblo, su voz ronca en un bar de carretera, cada uno un secreto que enterré bajo montañas de ropa sucia y cambios de pañales interminables, cada uno un respiro que robé del ahogo de este hogar, cada uno una emoción que atesoré como oro. Antonio nunca sospechó, o eso creía, su confianza una fortaleza tras la que me escondía, su devoción una manta que cubría mi vergüenza, su silencio un vacío que llenaba con mi propio ruido, mis propias mentiras, mi propia vida. Me quedé junto al fregadero esa mañana, mis manos sumergidas en agua tibia y jabonosa, mis dedos arrugándose mientras fregaba una sartén con restos de la cena de anoche, mis ojos vagando al patio donde Diego pateaba la tierra, su silueta nítida contra el amanecer gris, mi mente repasando la noche anterior, la posada a 20 kilómetros, el aliento cálido del extraño en mi cuello, sus manos trazando caminos que Antonio no había tocado en años, la emoción palpitando en mis venas como una droga que no podía dejar, un subidón que no resistía. La cocina olía a huevos y pan quemado, un leve rastro de moho de las paredes húmedas, las voces de los niños chocando como platillos en una banda desentonada, la espalda de Antonio hacia mí mientras servía comida, sus hombros caídos bajo un peso que no medía, sus manos firmes a pesar de las noches sin dormir, un hombre que nos cargó a todos sin cuestionar, un hombre al que traicioné 100 veces, un hombre que dejé de ver como algo más que una sombra en mi tormenta. Me sequé las manos en el delantal, la tela deshilachada en los bordes, mis dedos temblando ligeramente por el agua fría, mi pecho apretado por una mezcla de desafío y cansancio,
mis pensamientos ya planeando el próximo escape, el próximo hombre, el próximo momento que robaría, sabiendo que esta casa, estos niños, este marido no podían retenerme como lo hacían esas noches fugaces, sabiendo que perseguiría esa emoción otra vez, sabiendo que lo arriesgaría todo por un sabor de algo vivo. El día se extendía por delante, una maratón de comidas, desorden y berrinches, una rutina que dominé durante años, una máscara que llevé tanto tiempo que se fundió con mi cara, y me movía en ella, mi cuerpo mecánico, mis pasos automáticos, mi alma en otra parte, sin ver la grieta formándose en el silencio de Antonio, sin oír el cambio en su respiración al girarse de la estufa, sin adivinar que esa era la última mañana que estaría allí, la última vez que cocinaría para nosotros, el último hilo. Sosteniendo esta frágil vida antes de que se rompiera, antes de que viera lo que escondí, antes de que todo lo que construí se derrumbara a mi alrededor. El aire era un manto espeso de calor estival ese año, una sábana sofocante que se colaba en la casa como un intruso. Las ventanas abiertas de par en par pero inútiles contra el bochorno estancado, los niños desparramados por los suelos combados, sus cuerpecitos pegajosos de sudor. Sus voces un zumbido constante que aprendí a ignorar, un murmullo de fondo al que me volví inmune con los años. Antonio estaba en la fábrica de aceite de oliva, sus turnos alargándose ahora. Su rostro más gris cuando llegaba arrastrándose por la puerta, sus manos más ásperas por las prensas, su figura robusta encogiéndose bajo el peso del trabajo interminable, su presencia una sombra que esquivaba sin pensar, un mueble que dejé de necesitar notar. Diego tenía 15 entonces, alto y taciturno, su forma larguirucha encorvada mientras fumaba a escondidas tras el cobertizo, el humo enroscándose en el aire húmedo, Sofía se quedaba en la mesa, 13 y malhumorada, sus ojos oscuros fijos en su móvil, sus dedos marcando un ritmo de descontento, Mateo corría por el salón, 11 y desbocado, rompiendo una lámpara que hacía tiempo dejé de arreglar, Lucía lo seguía, 9 y risueña, su voz un destello fugaz en la bruma, Javier se sentaba con las piernas cruzadas en la alfombra, 7 y callado, su mirada siguiéndome con una intensidad que ignoraba. Isabela garabateaba en las paredes, 6 e incansable. Sus preguntas desbordándose como los lápices que dejaba caer, Pablo construía fuertes con cojines del sofá, 4 y salvaje, sus risitas resonando, Clara lo perseguía tambaleándose, 3 y feroz. Sus rabietas sacudiendo las paredes finas, Nicolás gateaba por el suelo, 1 y curioso, sus manitas gordas embarrando todo, y Ana era una recién nacida, sus llantos cortando la noche desde su cuna arriba, un sonido que llegué a temer. Me movía entre ellos, mis manos doblando ropa húmeda de una cesta que nunca se vaciaba, mis pies barriendo migas en montones que reaparecían, mi delantal pegado a mi piel, mi mente vagando 10 kilómetros por la carretera hacia una taberna donde un hombre esperaba, su voz baja y áspera, sus manos atrevidas y descuidadas, su promesa de otra noche tirando de mí como una corriente que no podía combatir. Antonio y yo fuimos un sueño fugaz alguna vez, 2 críos de 19, enredados en un amor que parecía invencible, su trabajo estable un salvavidas cuando mi familia me dio la espalda. Sus promesas un andamio sobre el que construimos esta vida, 10 hijos apilándose como ladrillos, cada uno un peso que nos doblaba, cada uno un lazo que me retenía aquí, cada uno una razón por la que empecé a correr a otro lado. Las aventuras se volvieron un ritmo para entonces, una danza que perfeccioné con los años, la primera con el mecánico cuando Diego gateaba, su roce un chispazo que encendió algo que no sabía que había perdido, luego otros, un compañero en la taberna. Sus sonrisas astutas sobre los platos grasientos, un vecino que cortó nuestro césped, su sudor un anzuelo que seguí, un camionero con voz de grava, su cabina un refugio breve y ahora este tabernero. Su nombre perdido en la bruma de whisky y humo, su piso desordenado un santuario donde dejaba a María, la esposa, la madre de 10, y me convertía en otra. Alguien viva, alguien libre, aunque fuera por una hora robada. Salía a escondidas cuando Antonio trabajaba tarde, los mayores cuidando a los pequeños, mis excusas frágiles pero sin cuestionar, mi coche traqueteando por caminos secundarios, mi corazón latiendo con la emoción, mis regresos desapercibidos, mis secretos amontonándose como polvo en las esquinas, mi culpa un dolor sordo que ahogaba en las tareas del día siguiente, mis ojos esquivando los de Antonio mientras estaba en la mesa, su silencio un muro que no escalaba, su confianza algo en lo que me apoyaba sin cuidado.
El calor ponía a los niños inquietos ese verano, sus peleas más ruidosas, sus demandas más agudas, sus cuerpos un enredo de extremidades y ruido que vadeaba, mis manos limpiando sudor de mi frente, mis pies arrastrándose por el linóleo pegajoso, mis pensamientos ligeros con el recuerdo de las manos del tabernero, la forma en que reía, áspera y sin pulir, la forma en que me veía, no como la madre de 10, no como la esposa del obrero de la fábrica, sino como mujer, cruda y deseada, una versión de mí que enterré bajo años de pañales y platos. Antonio llegó tarde esa noche, su camisa empapada de grasa y sudor, sus pasos pesados en el porche crujiente, sus ojos fijos en el suelo mientras dejaba su caja de herramientas junto a la puerta, sus manos firmes al tomar el plato que le di, sus dedos rozando los míos sin calor, su agotamiento algo que no medía, su silencio algo que tomaba como rendición. Limpié la cocina después, mis manos fregando ollas con arroz quemado, mis brazos doliendo por el peso del día, mi mente ya planeando el próximo escape, la próxima noche, el próximo hombre, mi cuerpo zumbando con la necesidad de sentirme viva otra vez, mi alma alejándose más de esta casa, esta vida, este marido que dejé de amar. El aire seguía espeso cuando me quedé junto al fregadero, mi delantal húmedo con agua de fregar, mis ojos en el patio oscuro donde brillaban luciérnagas, mis pensamientos trazando la mandíbula áspera del tabernero, la forma en que me acercó, la forma en que borró el peso de 10 hijos por un momento, sin ver cómo Antonio se detenía en la mesa, sin oír el leve crujido cuando metió la mano en el bolsillo de mi abrigo, sin saber que había encontrado el recibo, un papel arrugado de una posada a 3 pueblos de distancia, la primera grieta en la vida que construí, la primera chispa de un fuego que lo quemaría todo, la primera señal de que estaba observando, esperando, armando el rompecabezas de la verdad que creía haber escondido también. Las hojas cambiaban ese otoño, un lento sangrado de rojo y dorado filtrándose en los olivos que rodeaban la casa, sus ramas rascando las paredes de adobe en el viento, el aire fresco y cortante, una agudeza que hacía las paredes más estrechas, las voces de los niños más altas, los días más cortos y pesados con un peso que no podía nombrar. Antonio seguía en la fábrica de aceite de oliva, sus horas extendiéndose hacia la oscuridad ahora, su rostro más duro cuando llegaba por la puerta, sus manos más lentas por el prensado interminable, sus hombros anchos cayendo bajo una carga que dejé de medir, su presencia un fantasma que apenas registraba, un hombre al que dejé de buscar en el caos que nos tragaba. Diego tenía 16, su rabia bullendo bajo un ceño fruncido, sus botas saliendo al alba para evitarnos, su figura alta proyectando sombras largas por el patio. Sofía se quedaba en su cuarto, 14 y callada, su cabello oscuro un escudo sobre su rostro, sus ojos acusadores cuando se cruzaban con los míos. Mateo corría por la casa, 12 y salvaje, sus manos rompiendo todo lo que tocaba. Lucía lo seguía, 10 y apagándose, su risa un hilo fino en la tormenta. Javier se sentaba junto a la ventana, 8 y vigilante, su silencio inquietándome más cada día. Isabela garabateaba en el suelo, 7 e incansable, sus preguntas apilándose como las hojas afuera. Pablo corría coches de juguete por la alfombra, 5 y sonriente, sus rizos saltando con cada choque. Clara pisoteaba el suelo, 4 y feroz, sus gritos resonando en las paredes. Nicolás la seguía tambaleándose, 2 y pegajoso, sus manitas dejando marcas en todo. Y Ana se mecía en su cuna arriba, 1 e inquieta, sus gemidos cortando la noche como un cuchillo. Me movía entre ellos, mis manos removiendo una olla de sopa aguada en la estufa, mis pies esquivando zapatos y lápices rotos, mi delantal rígido con manchas secas, mi mente enredada en los brazos de un hombre que conocí en la gasolinera, su camión aparcado tras la casa la noche anterior, su voz áspera y baja, su roce un fuego que quemaba el frío que cargaba, un calor que no podía apagar. Antonio y yo fuimos una promesa alguna vez, 19 e ingenuos, 2 críos embriagados de esperanza, su trabajo estable un salvavidas cuando mi familia me dio la espalda, sus votos una cuerda a la que me até, una base sobre la que apilamos 10 hijos, uno tras otro, cada parto una tormenta de alegría y temor, cada llanto un grillete que me encerraba más en esta casa desmoronada, este hombre apagado, esta vida que retorcí en una mentira. Las aventuras eran un ritmo para entonces, un pulso que no podía calmar, el mecánico cuando Diego era pequeño, sus manos un chispazo que me despertó, el compañero en la taberna, sus susurros un señuelo, el vecino que cortó nuestro césped, su sudor una llamada, el camionero con su voz de grava, su cabina un escape breve y ahora este hombre de la gasolinera,
su nombre perdido en la bruma de diésel y luz lunar, su camión un refugio donde dejaba a María, la esposa, la madre de 10, y me convertía en otra, alguien viva, alguien libre, aunque fuera por un momento robado. Salí otra vez, los niños dormidos o distraídos, Diego a cargo, mi coche rugiendo por caminos secundarios bajo un cielo rayado de estrellas, mi corazón latiendo con la emoción, mi culpa una sombra que dejaba atrás, mi regreso sin fisuras, mis mentiras pulidas hasta brillar, mi vida un castillo de naipes que Antonio nunca tocaba, o eso pensaba. Me quedé en el patio esa mañana, mis manos hundidas en los bolsillos de un abrigo que aún olía leve a los asientos de cuero del camión, mis ojos siguiendo las hojas rojas girando en el viento, mi cuerpo aún vibrando del lecho del hombre de la gasolinera, mi piel marcada con su olor, mis pensamientos un nudo de necesidad y desafío, un hambre que alimentaba sin remordimientos, una libertad que robaba sin dudar. La casa zumbaba detrás de mí, las voces de los niños un rugido sordo a través de las paredes finas, el viento sacudiendo las tejas sueltas, el aire cortante con la promesa de heladas, el camión de Antonio llegando tarde al camino de grava, sus pasos pesados al subir al porche, su rostro una máscara que no leía, sus manos cargando una bolsa de comida, sus dedos rozando el marco de la puerta, su silencio algo que daba por sentado, algo que dejé de cuestionar. Volví adentro, mis pies arrastrándose por el umbral, mi delantal manchado de salpicaduras de sopa, mis manos temblando ligeramente por el frío, mi mente planeando el próximo encuentro, el próximo hombre, el próximo escape, mis pensamientos vagando a la risa áspera del hombre de la gasolinera, la forma en que me acercó, la forma en que borró el peso de esta casa por una hora. La cocina olía a cebollas y pan rancio, el ruido de los niños chocando como un radio roto. Antonio dejando la bolsa en la encimera, su abrigo soltando hojas al suelo, su espalda hacia mí mientras estaba junto al fregadero, sus hombros rígidos de un modo que no noté, sus manos quietas de un modo que no vi. Me moví a la estufa, mis dedos agarrando el cucharón, mi pecho apretado por una mezcla de agotamiento y anticipación, mi cuerpo siguiendo la rutina que dominé, mi alma alejándose más de esta vida, este marido, estos niños, sin ver cómo Antonio se detenía en la mesa, sin oír el leve crujido cuando sacó una servilleta del bolsillo, sin saber que la había encontrado en la basura, la letra del camionero garabateada en ella, un número y un nombre que olvidé, la segunda pista en el rompecabezas que estaba armando, la segunda chispa en el fuego que avivaba, el segundo paso hacia la verdad que creía haber enterrado profundo. La nieve caía pesada ese invierno, un manto espeso cubriendo la casa en un silencio que nunca duraba, las voces de los niños atravesando la quietud amortiguada, sus cuerpos un torbellino que no podía detener, sus demandas un peso que cargaba por los días helados. Antonio estaba en la fábrica, sus turnos brutales ahora, su rostro tallado con líneas más profundas cuando llegaba a casa, sus manos callosas y lentas por las prensas implacables, su figura robusta encogiéndose bajo el frío y el esfuerzo, su presencia una sombra que pisaba sin pensar, un hombre al que dejé de querer de cualquier modo que importara. Diego tenía 16, su rebeldía más ruidosa, su puerta cerrándose de golpe contra el mundo, sus botas dejando nieve en el porche, Sofía se quedaba en la cocina, 14 y amarga, sus ojos oscuros fríos mientras miraba su móvil, Mateo corría por el pasillo, 12 y destructor, sus manos derribando una silla que dejé de arreglar, Lucía lo seguía, 10 y más callada, su dulzura desvaneciéndose en el gris, Javier se sentaba junto al calentador, 8 y silencioso, su mirada fija en los copos. Afuera, Isabela garabateaba en las paredes, 7 e incansable, su parloteo un zumbido que apagaba, Pablo construía muñecos de nieve con calcetines dentro, 5 y salvaje, sus risas resonando. Clara pisoteaba el suelo, 4 y sillona, sus gritos sacudiendo las ventanas, Nicolás correteaba en el caos, 2 y pegajoso, sus manos embadurnando mermelada en la alfombra, y Ana se mecía en su cuna arriba, 1 y frágil, sus llantos una tormenta nocturna que temía. Me movía entre ellos, mis manos paleando nieve de los escalones, mis pies resbalando en el hielo que se aferraba al porche, mi delantal rígido con escarcha, mi mente perdida en los brazos de un hombre que conocí en el bar, su voz un gruñido sobre la música, su cama un refugio del frío, su roce un fuego que no podía apagar. Antonio y yo fuimos un juramento alguna vez, 19 y sin miedo, 2 críos unidos por un anillo y un sueño. Su trabajo estable un salvavidas cuando mi familia me cerró la puerta, sus promesas un muro en el que me apoyé, una base sobre la que apilamos 10 hijos, uno tras otro, cada parto un borrón de dolor y pánico.
Cada llanto un eslabón en la cadena que me ataba a esta casa hundida, este hombre apagado, esta vida que deformé en una mentira. Las aventuras eran mi rebelión, mi salvación, el mecánico cuando Diego era pequeño, sus manos un chispazo, el compañero en la taberna, sus susurros un señuelo, el vecino que cortó nuestro césped, su sudor una llamada, el camionero con su voz de grava, su cabina una libertad breve y ahora este borracho del bar, su nombre perdido en la bruma de cerveza y humo, sus tatuajes un mapa que tracé en la oscuridad, su piso un refugio donde dejaba a María, la esposa, la madre de 10, y me convertía en otra, alguien viva, alguien libre, aunque fuera por una hora robada. Salí otra vez, la nieve cayendo espesa, los niños abrigados dentro, Sofía a cargo, mi coche crujiendo por los montones bajo un cielo cargado de nubes, mi corazón acelerado por la emoción, mi culpa una escarcha que derretía, mi regreso invisible, mis mentiras un abrigo que llevaba sin esfuerzo. Me quedé junto a la ventana esa mañana, mis manos presionadas contra el vidrio helado, mi aliento empañando el cristal, mis ojos siguiendo la extensión blanca afuera, mi cuerpo aún cálido por las sábanas del borracho, mi piel marcada con su olor, mis pensamientos un remolino de lujuria y escape, un hambre que alimentaba sin remordimientos, una libertad que robaba sin dudar. La casa crujía a mi alrededor, las voces de los niños un rugido a través de las paredes finas, el viento aullando contra las tejas sueltas, el aire cortante con el mordisco del invierno, el camión de Antonio llegando tarde al camino, sus pasos pesados al subir los escalones, su rostro una piedra que no leía, sus manos soltando su abrigo junto a la puerta, sus dedos quitando la nieve de las mangas, su silencio algo que tomaba como rendición, algo que dejé de cuestionar. Me giré a la estufa, mis manos temblando ligeramente mientras removía una olla de avena, mi delantal húmedo con nieve derretida, mi mente trazando las manos ásperas del borracho, la forma en que reía, baja y sin pulir, la forma en que borró el peso de esta casa por un momento. Mis pensamientos vagando al próximo encuentro, el próximo hombre, el próximo escape, mi alma alejándose más de esta vida, este marido, estos niños. La cocina olía a avena y madera húmeda, el ruido de los niños chocando como una orquesta rota. Antonio de pie junto a la mesa, su abrigo soltando nieve al suelo, su espalda hacia mí mientras servía un vaso de agua, sus hombros rígidos de un modo que no noté, sus manos quietas de un modo que no vi. Me moví a la encimera, mis dedos agarrando una cuchara, mi pecho apretado por una mezcla de agotamiento y anticipación, mi cuerpo siguiendo la rutina que dominé, mis pensamientos ya planeando la próxima noche, la próxima emoción, sin ver cómo Antonio se detenía junto al fregadero, sin oír el leve crujido cuando sacó una caja de cerillas del bolsillo, sin saber que la había encontrado en mi bolso, el nombre del bar escrito en tinta desvaída, la tercera pieza en el rompecabezas que estaba armando. La tercera chispa en el fuego que avivaba, el tercer paso hacia la verdad que creía haber escondido también, la verdad que se acercaba con cada respiro que tomaba. La primavera llegó húmeda ese año, una lluvia implacable golpeando la casa, el tejado goteando en chorreos constantes que manchaban el techo, las voces de los niños un diluvio que no podía contener, sus cuerpos una tormenta que no podía calmar, sus demandas un torrente que vadeaba con un cuerpo dolorido y una mente que vagaba. Antonio estaba en la fábrica, sus días interminables ahora, su rostro hueco cuando llegaba a casa, sus manos rígidas por el prensado, su figura robusta encogiéndose bajo el peso del trabajo y el frío, su presencia un susurro que no oía, un hombre al que dejé de amar de cualquier modo que importara. Diego tenía 16, su rabia desbordándose, sus puños apretados mientras salía al cobertizo. Sus botas dejando huellas de barro, Sofía se quedaba en el pasillo, 14 y desdeñosa, sus ojos oscuros distantes mientras miraba su móvil, Mateo corría por el salón, 12 y salvaje, sus manos derribando un estante que dejé de arreglar, Lucía lo seguía, 10 y callada, su alegría diluyéndose en silencio, Javier se sentaba junto a la ventana, 8 y quieto, su mirada fija en la lluvia, Isabela garabateaba en las paredes, 7 e incansable, sus preguntas cortando el ruido, Pablo corría camiones de juguete por la alfombra, 5 y salvaje, sus risas un destello raro. Clara pisoteaba el suelo, 4 y feroz, sus alaridos sacudiendo las paredes finas. Nicolás la seguía tambaleándose, 2 y pegajoso, sus manitas gordas embarrando el suelo. Y Ana se mecía en su cuna arriba, 1 e inquieta, sus llantos una tempestad nocturna que temía. Me movía entre ellos, mis manos trapeando suelos resbaladizos por el agua.
Mis pies chapoteando en charcos que se filtraban dentro, mi delantal húmedo y pesado, mi mente envuelta en los brazos de un hombre que conocí en el parque, su voz suave y baja, su coche un refugio de la lluvia, su roce una tormenta en la que me ahogaba, un calor que no podía resistir. Antonio y yo fuimos un pacto alguna vez, 19 y temerarios, dos críos unidos por un anillo y una esperanza, su trabajo estable un salvavidas cuando mi familia me echó, sus votos un refugio al que me aferré, una base sobre la que apilamos 10 hijos, uno tras otro, cada parto un borrón de dolor y miedo, cada llanto un eslabón en la cadena que me encerraba en esta casa desmoronada, este hombre apagado, esta vida que convertí en una mentira. Las aventuras eran mi rebelión, mi aliento, el mecánico cuando Diego era pequeño, sus manos un chispazo, el compañero en la taberna, sus susurros un señuelo, el vecino que cortó nuestro césped, su sudor una llamada, el camionero con su voz de grava, su cabina una libertad breve, el borracho del bar con sus tatuajes, su cama un refugio, y ahora este extraño del parque, su nombre perdido en la bruma de lluvia y crepúsculo, su coche un santuario donde dejaba a María, la esposa, la madre de 10 y... me convertía en otra, alguien viva, alguien libre, aunque fuera por una hora robada. Salí otra vez, la lluvia cayendo a cántaros, los niños dentro, Diego a cargo, mi coche deslizándose por caminos mojados bajo un cielo cargado de nubes, mi corazón palpitando con la emoción, mi culpa un charco que pisaba, mi regreso silencioso, mis mentiras un escudo que levantaba sin esfuerzo. Me quedé en el pasillo esa mañana, mis manos goteando agua del trapeador, mis ojos siguiendo la lluvia rayando las ventanas, mi cuerpo aún vivo por la cama del extraño del parque, mi piel marcada con su olor, mis pensamientos una mezcla de deseo y desafío, un hambre que alimentaba sin vergüenza, una libertad que robaba sin costo. La casa gemía a mi alrededor, el caos de los niños un rugido a través de las paredes finas, el viento sacudiendo los cristales sueltos, el aire espeso con humedad y moho. El camión de Antonio llegando tarde al camino, sus pasos lentos al subir al porche, su rostro una máscara que no leía, sus manos cargando una bolsa de comida empapada, sus dedos rozando el marco de la puerta, su silencio algo que desechaba, algo que dejé de cuestionar. Me giré al fregadero, mis manos temblando ligeramente mientras fregaba una olla, mi delantal pegado a mi piel, mi mente trazando la sonrisa del extraño del parque, la forma en que me acercó, la forma en que borró el peso de esta casa por un momento, mis pensamientos vagando al próximo encuentro. El próximo hombre, el próximo escape, mi alma alejándose más de esta vida, este marido, estos niños. La cocina olía a madera mojada y café rancio, el ruido de los niños chocando como una sinfonía rota. Antonio dejando la bolsa en la encimera, su abrigo soltando agua al suelo. Su espalda hacia mí mientras estaba junto a la mesa, sus hombros rígidos de un modo que no noté, sus manos quietas de un modo que no vi. Me moví a la encimera, mis dedos agarrando una esponja, mi pecho apretado por una mezcla de agotamiento y anticipación, mi cuerpo siguiendo la rutina que dominé, mis pensamientos ya planeando la próxima noche, la próxima emoción, sin ver cómo Antonio se detenía junto a la estufa, sin oír el leve crujido cuando sacó un llavero del bolsillo, sin saber que lo había encontrado en mi guantera, el logo del parque grabado en verde desvaído, la cuarta pieza en el rompecabezas que estaba armando, la cuarta chispa en el fuego que avivaba, el cuarto paso hacia la verdad que creía haber escondido también, la verdad que se cerraba con cada gota de lluvia que caía. El verano ardía ese año, un calor implacable que convertía la casa en un horno, el aire denso y pesado, oprimiendo las paredes de adobe como una presencia viva, las voces de los niños un incendio que no podía apagar, sus cuerpos un fuego descontrolado que no podía contener, sus demandas una ola de calor que atravesaba con un cuerpo dolorido y una mente que vagaba. Antonio estaba en la fábrica de aceite de oliva, sus turnos ahora agotadores. Su rostro hundido cuando llegaba tambaleándose a la puerta, sus manos gastadas por el prensado interminable, su figura robusta encogiéndose bajo el peso del trabajo y el sudor, su presencia un destello que no veía, un hombre al que había dejado de necesitar de cualquier manera que importara. Diego tenía 16, su furia estallaba como una tormenta. Sus botas golpeando el patio de tierra mientras gritaba al cielo, Sofía se quedaba en su cuarto, 14 y resentida, sus ojos oscuros afilados mientras deslizaba el dedo por su móvil. Mateo corría por la casa, 12 y salvaje, sus manos rompiendo un jarrón que ya no me molestaba reparar. Lucía lo seguía, 10 y callada, su brillo desvaneciéndose en la bruma. Javier se sentaba junto al ventilador.
8 y silencioso, su mirada fija en las aspas giratorias. Isabela garabateaba en el suelo, 7 e incansable. Sus preguntas un zumbido que ignoraba. Pablo corría coches de juguete por la alfombra, 5 y desenfrenado. Sus risas resonando en el calor. Clara pisoteaba el suelo, 4 y feroz. Sus gritos sacudiendo las paredes finas. Nicolás la seguía tambaleándose, 2 y pegajoso. Sus manitas gordas embarrando todo, y Ana se mecía en su cuna arriba, 1 e inquieta. Sus llantos un infierno nocturno que temía. Me movía entre ellos, mis manos abanicando el aire sofocante, mis pies pegándose al linóleo resbaladizo por el sudor, mi delantal adherido a mi piel, mi mente perdida en los brazos de un hombre que conocí en la feria del pueblo, su voz profunda y áspera, su caravana un escondite del sol, su roce una llama en la que ardía, un calor que no podía resistir. Antonio y yo fuimos una chispa alguna vez, 19 y temerarios, 2 críos unidos por un anillo y un sueño, su trabajo estable un salvavidas. Cuando mi familia me dio la espalda, sus votos un fuego que me calentó, una base sobre la que apilamos 10 hijos, uno tras otro, cada parto un incendio de dolor y pánico, cada llanto un eslabón en la cadena que me encerraba en esta casa desmoronada, este hombre apagado, esta vida que convertí en una mentira. Las aventuras eran mi rebelión, mi combustible, el mecánico cuando Diego era pequeño, sus manos un chispazo, el compañero en la taberna, sus susurros un señuelo, el vecino que cortó nuestro césped, su sudor una llamada, el camionero con su voz de grava, su cabina una libertad breve, el borracho del bar con sus tatuajes, su cama un refugio, el extraño del parque con su sonrisa, su coche un escape, y ahora este trabajador de la feria, su nombre perdido en la bruma de algodón de azúcar y diésel, su caravana un santuario donde dejaba a María, la esposa, la madre de 10, y me convertía en otra. Alguien viva, alguien libre, aunque fuera por una hora robada. Salí otra vez, el calor aplastando como un puño, los niños dentro, Sofía a cargo, mi coche zumbando por la noche bajo un cielo rayado de estrellas, mi corazón acelerado por la emoción, mi culpa una ceniza que apartaba, mi regreso silencioso, mis mentiras un humo que respiraba sin esfuerzo. Me quedé junto al ventilador esa mañana, mis manos quietas mientras el aire caliente soplaba en mi cara, mis ojos siguiendo la bruma afuera, mi cuerpo aún cálido por la cama del trabajador de la feria, mi piel marcada con su olor, mis pensamientos un remolino de lujuria y escape, un hambre que alimentaba sin vergüenza, una libertad que robaba sin dudar. La casa hervía a mi alrededor, las voces de los niños un rugido a través de las paredes finas, el viento sacudiendo las tejas sueltas, el aire espeso con humedad y polvo. El camión de Antonio llegando tarde al camino, sus pasos arrastrándose por la grava, su rostro una piedra que no leía, sus manos soltando su sombrero junto a la puerta, sus dedos limpiando el sudor de su frente, su silencio algo que desechaba, algo que dejé de cuestionar. Me giré al frigorífico, mis manos temblando ligeramente mientras sacaba una jarra de agua, mi delantal manchado de grasa, mi mente trazando la risa áspera del trabajador de la feria, la forma en que me acercó, la forma en que borró el peso de esta casa por un momento, mis pensamientos vagando al próximo encuentro, el próximo hombre, el próximo escape, mi alma alejándose más de esta vida, este marido, estos niños. La cocina olía a sudor y pan rancio, el ruido de los niños chocando como una sinfonía rota. Antonio de pie junto a la mesa, su camisa empapada de grasa de la fábrica, su espalda hacia mí mientras servía un vaso, sus hombros rígidos de un modo que no noté, sus manos quietas de un modo que no vi. Me moví a la encimera, mis dedos agarrando un trapo, mi pecho apretado por una mezcla de agotamiento y anticipación, mi cuerpo siguiendo la rutina que dominé, mis pensamientos ya planeando la próxima noche, la próxima emoción, sin ver cómo Antonio se detenía junto al fregadero, sin oír el leve crujido cuando sacó un boleto del bolsillo, sin saber que lo había encontrado en mi bolso, el sello de la feria en azul desvaído, la quinta pieza en el rompecabezas que estaba armando, la quinta chispa en el fuego que avivaba, el quinto paso hacia la verdad que creía haber escondido también, la verdad que ardía más cerca con cada respiro que tomaba. Los vientos de otoño aullaban ese año, una galerna implacable que desgarraba los olivos alrededor de la casa, sus hojas una tormenta de rojo y marrón girando contra las paredes de adobe, el aire cortante y frío, oprimiendo las paredes como una advertencia, las voces de los niños un temporal que no podía acallar, sus cuerpos un huracán que no podía domar, sus demandas un viento que atravesaba con un cuerpo dolorido y una mente que vagaba.
Antonio estaba en la fábrica, sus días interminables ahora, su rostro demacrado cuando llegaba a casa, sus manos ásperas por el prensado interminable, su figura robusta encogiéndose bajo el peso del trabajo y la escarcha, su presencia una brisa que no sentía, un hombre al que dejé de querer de cualquier modo que importara. Diego tenía 16, su rabia un huracán. Sus puños golpeando la puerta del cobertizo mientras gritaba al viento, Sofía se quedaba en el pasillo, 14 y desdeñosa, sus ojos oscuros fríos mientras miraba su móvil, Mateo corría por el salón, 12 y salvaje, sus manos derribando una lámpara que dejé de arreglar, Lucía lo seguía, 10 y callada, su luz un parpadeo en la tormenta, Javier se sentaba junto a la ventana, 8 y quieto, su mirada fija en las hojas girando, Isabela garabateaba en la alfombra, 7 e incansable, sus preguntas cortando el ruido, Pablo corría camiones de juguete por el suelo, 5 y salvaje, sus risas un calor raro, Clara pisoteaba el suelo, 4 y feroz, sus gritos sacudiendo las paredes finas, Nicolás la seguía tambaleándose, 2 y pegajoso, sus manitas gordas embarrando todo y Ana se mecía en su cuna arriba, 1 e inquieta, sus llantos un trueno nocturno que temía. Me movía entre ellos, mis manos rastrillando hojas del porche, mis pies aplastando ramas bajo mis pasos, mi delantal rígido con humedad, mi mente enredada en los brazos de un hombre que conocí en la biblioteca del pueblo, su voz suave y baja, su coche un refugio del viento, su roce un vendaval que cabalgaba, un calor que no podía resistir. Antonio y yo fuimos una calma alguna vez, 19 y sin miedo, 2 críos unidos por un anillo y una esperanza, su trabajo estable un salvavidas cuando mi familia me echó, sus votos un puerto al que me anclé, una base sobre la que apilamos 10 hijos, uno tras otro, cada parto un vendaval de dolor y pánico, cada llanto un eslabón en la cadena que me encerraba en esta casa desmoronada, este hombre apagado, esta vida que convertí en una mentira. Las aventuras eran mi rebelión, mi viento, el mecánico cuando Diego era pequeño, sus manos un chispazo, el compañero en la taberna, sus susurros un señuelo, el vecino que cortó nuestro césped, su sudor una llamada, el camionero con su voz de grava, su cabina una libertad breve, el borracho del bar con sus tatuajes, su cama un refugio, el extraño del parque con su sonrisa, su coche un escape, el trabajador de la feria con su risa, su caravana un escondite y ahora este bibliotecario, su nombre. Perdido en la bruma de libros y lluvia, su coche un santuario donde dejaba a María, la esposa, la madre de 10 y me convertía en otra, alguien viva, alguien libre, aunque fuera por una hora robada. Salí otra vez, el viento rugiendo afuera, los niños dentro, Diego a cargo, mi coche cortando la noche bajo un cielo cargado de nubes, mi corazón latiendo con la emoción, mi culpa una hoja que barría, mi regreso silencioso, mis mentiras una brisa que vivía sin esfuerzo. Me quedé en el patio esa mañana, mis manos frías mientras agarraba el rastrillo, mis ojos siguiendo los olivos doblándose en el viento, mi cuerpo aún vivo por la cama del bibliotecario, mi piel marcada con su olor, mis pensamientos una mezcla de deseo y desafío, un hambre que alimentaba sin vergüenza, una libertad que robaba sin dudar. La casa temblaba a mi alrededor, las voces de los niños un aullido a través de las paredes finas, el viento sacudiendo las tejas sueltas, el aire espeso con humedad y podredumbre. El camión de Antonio llegando tarde al camino, sus pasos lentos al subir al porche, su rostro una máscara que no leía, sus manos cargando una bolsa de comida, sus dedos rozando la baranda, su silencio algo que desechaba, algo que dejé de cuestionar. Me giré a la estufa, mis manos temblando ligeramente mientras removía una olla de sopa. Mi delantal manchado de barro, mi mente trazando la voz suave del bibliotecario, la forma en que me acercó, la forma en que borró el peso de esta casa por un momento, mis pensamientos vagando al próximo encuentro. El próximo hombre, el próximo escape, mi alma alejándose más de esta vida, este marido, estos niños. La cocina olía a cebollas y madera mojada, el ruido de los niños chocando como una orquesta rota. Antonio dejando la bolsa en la encimera, su abrigo soltando hojas al suelo, su espalda hacia mí mientras estaba junto al fregadero, sus hombros rígidos de un modo que no noté, sus manos quietas de un modo que no vi. Me moví a la mesa, mis dedos agarrando una cuchara, mi pecho apretado por una mezcla de agotamiento y anticipación, mi cuerpo siguiendo la rutina que dominé, mis pensamientos ya planeando la próxima noche, la próxima emoción, sin ver cómo Antonio se detenía junto a la encimera, sin oír el leve crujido cuando sacó un marcapáginas del bolsillo, sin saber que lo había encontrado en mi abrigo,
el nombre de la biblioteca impreso en negro desvaído, la sexta pieza en el rompecabezas que estaba armando. La sexta chispa en el fuego que avivaba, el sexto paso hacia la verdad que creía haber escondido también, la verdad que soplaba más cerca con cada ráfaga de viento. El invierno helaba ese año, un frío amargo que encerraba la casa en un agarre de hielo. La nieve amontonándose alta contra las paredes, las voces de los niños una escarcha que no podía descongelar, sus cuerpos un escalofrío que no podía calentar, sus demandas una ventisca que atravesaba con un cuerpo dolorido y una mente que vagaba. Antonio estaba en la fábrica, sus turnos implacables ahora, su rostro pálido cuando llegaba a casa, sus manos rígidas por el prensado interminable, su figura robusta encogiéndose bajo el peso del trabajo y el hielo, su presencia una sombra que no veía, un hombre al que dejé de necesitar de cualquier manera que importara. Diego tenía 16, su rabia helada, sus botas pisando fuerte por la nieve mientras gritaba a la oscuridad. Sofía se quedaba en la cocina, 14 y amarga, sus ojos oscuros afilados mientras miraba su móvil. Mateo corría por el pasillo, 12 y salvaje, sus manos rompiendo una silla que dejé de arreglar, Lucía lo seguía. 10 y callada, su brillo tenue en el frío, Javier se sentaba junto al calentador, 8 y quieto, su mirada fija en la luz parpadeante, Isabela garabateaba en las paredes. 7 e incansable, sus preguntas cortando el silencio, Pablo construía fuertes con mantas, 5 y salvaje, sus risas un calor raro, Clara pisoteaba sus botas, 4 y feroz, sus gritos sacudiendo las paredes finas, Nicolás la seguía tambaleándose, 2 y pegajoso, sus manitas gordas embadurnando mermelada en todo, y Ana se mecía en su cuna arriba, 1 e inquieta, sus llantos una ventisca nocturna que temía. Me movía entre ellos, mis manos paleando nieve de los escalones, mis pies resbalando en el hielo que se aferraba al porche, mi delantal rígido con escarcha, mi mente envuelta en los brazos de un hombre que conocí en la tasca, su voz cálida y baja, su camión un refugio del frío, su roce un calor en el que me derretía, una llama que no podía resistir. Antonio y yo fuimos un hogar alguna vez, 19 y sin miedo, 2 críos unidos por un anillo y una esperanza, su trabajo estable un salvavidas. Cuando mi familia me echó, sus votos un fuego que me calentó, una base sobre la que apilamos 10 hijos. Uno tras otro, cada parto una tormenta de dolor y pánico. Cada llanto un eslabón en la cadena que me encerraba en esta casa desmoronada, este hombre apagado. Esta vida que convertí en una mentira. Las aventuras eran mi rebelión, mi deshielo, el mecánico cuando Diego era pequeño, sus manos un chispazo. El compañero en la taberna, sus susurros un señuelo, el vecino que cortó nuestro césped, su sudor una llamada, el camionero con su voz de grava, su cabina una libertad breve, el borracho del bar con sus tatuajes, su cama un refugio, el extraño del parque con su sonrisa, su coche un escape, el trabajador de la feria con su risa, su caravana un escondite, el bibliotecario con su voz, su coche. Un refugio, y ahora este cocinero de la tasca, su nombre perdido en la bruma de grasa y café, su camión un santuario donde dejaba a María, la esposa, la madre de 10, y me convertía en otra. Alguien viva, alguien libre, aunque fuera por una hora robada. Salí otra vez, el hielo crujiendo bajo mis pies, los niños dentro, Sofía a cargo, mi coche avanzando por la nieve bajo un cielo cargado de nubes, mi corazón acelerado por la emoción, mi culpa una escarcha que rompía, mi regreso silencioso, mis mentiras un calor que sostenía sin esfuerzo. Me quedé junto a la ventana esa mañana, mis manos quietas mientras el frío se filtraba por el cristal, mis ojos siguiendo el hielo afuera, mi cuerpo aún cálido por la cama del cocinero de la tasca, mi piel marcada con su olor, mis pensamientos un remolino de lujuria y escape, un hambre que alimentaba sin vergüenza, una libertad que robaba sin dudar. La casa crujía a mi alrededor, las voces de los niños una tormenta a través de las paredes finas, el viento aullando contra las tejas sueltas, el aire espeso con humedad y frío, el camión de Antonio llegando tarde al camino, sus pasos pesados al subir al porche, su rostro una piedra que no leía, sus manos soltando su abrigo junto a la puerta, sus dedos quitando la nieve de las mangas, su silencio algo que desechaba, algo que dejé de cuestionar. Me giré al fregadero, mis manos temblando ligeramente mientras fregaba una olla, mi delantal manchado de grasa, mi mente trazando la sonrisa del cocinero de la tasca, la forma en que me acercó, la forma en que borró el peso de esta casa por un momento, mis pensamientos vagando al próximo encuentro. El próximo hombre, el próximo escape, mi alma alejándose más de esta vida, este marido, estos niños.
La cocina olía a tostadas quemadas y lana mojada, el ruido de los niños chocando como una orquesta rota. Antonio de pie junto a la mesa, su camisa empapada de grasa de la fábrica, su espalda hacia mí mientras servía un vaso de agua, sus hombros rígidos de un modo que no noté, sus manos quietas de un modo que no vi. Me moví a la encimera, mis dedos agarrando una esponja, mi pecho apretado por una mezcla de agotamiento y anticipación, mi cuerpo siguiendo la rutina que dominé, mis pensamientos ya planeando la próxima noche, la próxima emoción, sin ver cómo Antonio se detenía junto a la estufa, sin oír el leve crujido cuando sacó una servilleta del bolsillo, sin saber que la había encontrado en mi abrigo, el logo de la Tasca garabateado en tinta desvaída, la séptima pieza en el rompecabezas que estaba armando. La séptima chispa en el fuego que avivaba, el séptimo paso hacia la verdad que creía haber escondido también, la verdad que se helaba más cerca con cada respiro que tomaba. La primavera florecía ese año, un estallido de color brotando por la tierra alrededor de la casa, flores empujando a través del patio agrietado, su aroma un leve burlón contra el moho húmedo de las paredes. Las voces de los niños un zumbido que no podía silenciar, sus cuerpos un enjambre que no podía detener, sus demandas un diluvio que vadeaba con un cuerpo dolorido y una mente que vagaba. Antonio estaba en la fábrica, sus días interminables ahora, su rostro hueco cuando llegaba por la puerta, sus manos gastadas por el prensado, su figura robusta encogiéndose bajo el peso del trabajo y la lluvia, su presencia un susurro que no oía, un hombre al que dejé de amar de cualquier modo que importara. Diego tenía 16, su furia ruidosa, sus puños apretados mientras salía al cobertizo. Sus botas dejando rastros de barro, Sofía se quedaba en el pasillo, 14 y desdeñosa, sus ojos oscuros distantes mientras miraba su móvil, Mateo corría por el salón, 12 y salvaje, sus manos derribando un estante que dejé de arreglar, Lucía lo seguía, 10 y callada, su luz adelgazándose en sombra, Javier se sentaba junto a la ventana, 8 y quieto, su mirada fija en las flores, Isabela garabateaba en la alfombra, 7 e incansable, sus preguntas cortando el ruido, Pablo corría camiones de juguete por el suelo, 5 y salvaje, sus risas un destello raro, Clara pisoteaba el suelo, 4 y feroz, sus gritos sacudiendo las paredes finas, Nicolás la seguía tambaleándose, 2 y pegajoso, sus manitas gordas embarrando todo y Ana se mecía en su cuna arriba, 1 e inquieta, sus llantos una tormenta nocturna que temía. Me movía entre ellos, mis manos arrancando malas hierbas de la tierra empapada, mis pies hundiéndose en el suelo blando, mi delantal húmedo con rocío, mi mente perdida en los brazos de un hombre que conocí en la tienda del pueblo, su voz suave y baja, su coche un refugio de la lluvia, su roce un florecer que anhelaba, un calor que no podía resistir. Antonio y yo fuimos una semilla alguna vez, 19 y temerarios, 2 críos unidos por un anillo y una esperanza, su trabajo estable un salvavidas cuando mi familia me echó, sus votos un suelo en el que eché raíces, una base sobre la que apilamos 10 hijos, uno tras otro, cada parto una tormenta de dolor y pánico, cada llanto un eslabón en la cadena que me encerraba en esta casa desmoronada, este hombre apagado, esta vida que convertí en una mentira. Las aventuras eran mi rebelión, mi flor, el mecánico cuando Diego era pequeño, sus manos un chispazo, el compañero en la taberna, sus susurros un señuelo, el vecino que cortó nuestro césped, su sudor una llamada, el camionero con su voz de grava, su cabina una libertad, el borracho del bar con sus tatuajes, su cama un refugio, el extraño del parque con su sonrisa, su coche un escape, el trabajador de la feria con su risa, su caravana un escondite, el bibliotecario con su voz, su coche un refugio, el cocinero de la Tasca con su sonrisa, su camión un deshielo y ahora este dependiente de la tienda, su nombre perdido en la bruma de estantes y crepúsculo, su coche un santuario donde dejaba a María, la esposa, la madre de 10 y me convertía en otra, alguien viva, alguien libre, aunque fuera por una hora robada. Salí otra vez, las flores abriéndose bajo un cielo gris, los niños dentro, Diego a cargo, mi coche zumbando por el atardecer bajo un velo de niebla, mi corazón latiendo con la emoción, mi culpa un pétalo que desprendía, mi regreso silencioso, mis mentiras un aroma que llevaba sin esfuerzo. Me quedé en el jardín esa mañana, mis manos sucias de tierra, mis ojos siguiendo las flores mecidas por la brisa, mi cuerpo aún vivo por la cama del dependiente de la tienda, mi piel marcada con su olor, mis pensamientos una mezcla de deseo y desafío, un hambre que alimentaba sin vergüenza, una libertad que robaba sin dudar.
La casa zumbaba a mi alrededor, las voces de los niños un enjambre a través de las paredes finas, el viento sacudiendo los cristales sueltos, el aire espeso con humedad y polen, el camión de Antonio llegando tarde al camino, sus pasos lentos al subir al porche, su rostro una máscara que no leía, sus manos cargando una bolsa de comida empapada, sus dedos rozando la baranda, su silencio algo que desechaba, algo que dejé de cuestionar. Me giré a la cocina, mis manos temblando ligeramente mientras fregaba una olla, mi delantal manchado de tierra, mi mente trazando el roce del dependiente de la tienda, la forma en que me acercó, la forma en que borró el peso de esta casa por un momento, mis pensamientos vagando al próximo encuentro. El próximo hombre, el próximo escape, mi alma alejándose más de esta vida, este marido, estos niños. La cocina olía a tierra mojada y café rancio, el ruido de los niños chocando como una sinfonía rota. Antonio dejando la bolsa en la encimera, su abrigo soltando agua al suelo. Su espalda hacia mí mientras estaba junto al fregadero, sus hombros rígidos de un modo que no noté, sus manos quietas de un modo que no vi. Me moví a la mesa, mis dedos agarrando una esponja, mi pecho apretado por una mezcla de agotamiento y anticipación, mi cuerpo siguiendo la rutina que dominé, mis pensamientos ya planeando la próxima noche, la próxima emoción, sin ver cómo Antonio se detenía junto a la estufa, sin oír el leve crujido cuando sacó un recibo del bolsillo, sin saber que lo había encontrado en mi bolso, el nombre de la tienda impreso en tinta desvaída, la octava pieza en el rompecabezas que estaba armando, la octava chispa en el fuego que avivaba, el octavo paso hacia la verdad que creía haber escondido también, la verdad que florecía más cerca con cada respiro que tomaba. El verano ardía ese año, un sol abrasador convirtiendo la casa en un horno. El aire una bruma espesa que oprimía las paredes, las voces de los niños un rugido que no podía silenciar, sus cuerpos un diluvio que no podía detener, sus demandas una ola de calor que atravesaba con un cuerpo dolorido y una mente que vagaba. Antonio estaba en la fábrica, sus turnos brutales ahora, su rostro tallado con líneas profundas cuando llegaba a casa, sus manos ásperas por el prensado, su figura robusta encogiéndose bajo el peso del trabajo y el sudor, su presencia una sombra que no veía, un hombre al que dejé de necesitar de cualquier modo que importara. Diego tenía 16, su rabia un fuego, sus puños golpeando el cobertizo mientras gritaba al cielo. Sofía se quedaba en la cocina, 14 y amarga, sus ojos oscuros afilados mientras miraba su móvil. Mateo corría por el pasillo, 12 y salvaje, sus manos rompiendo una silla que dejé de arreglar, Lucía lo seguía. 10 y callada, su brillo apagado en el calor, Javier se sentaba junto al ventilador, 8 y quieto, su mirada fija en las aspas giratorias, Isabela garabateaba en el suelo, 7. Incansable, sus preguntas cortando el ruido, Pablo corría coches de juguete por la alfombra, 5 y salvaje, sus risas un destello raro, Clara pisoteaba el suelo, 4 y feroz, sus gritos sacudiendo las paredes finas, Nicolás la seguía tambaleándose, 2 y pegajoso, sus manitas gordas embarrando todo. Y Ana se mecía en su cuna arriba, 1 e inquieta, sus llantos un infierno nocturno que temía. Me movía entre ellos, mis manos abanicando el aire sofocante, mis pies pegándose al linóleo resbaladizo por el sudor, mi delantal adherido a mi piel, mi mente enredada en los brazos de un hombre que conocí en la playa de la Costa del Sol, su voz baja y áspera. Su barco un escondite del sol, su roce una ola que cabalgaba, un calor que no podía resistir. Antonio y yo fuimos una marea alguna vez, 19 y temerarios, 2 críos unidos por un anillo y un sueño, su trabajo estable un salvavidas. Cuando mi familia me echó, sus votos una corriente que seguí, una base sobre la que apilamos 10 hijos, uno tras otro, cada parto una tormenta de dolor y pánico. Cada llanto un eslabón en la cadena que me encerraba en esta casa desmoronada, este hombre apagado, esta vida que convertí en una mentira. Las aventuras eran mi rebelión, mi mar, el mecánico cuando Diego era pequeño, sus manos un chispazo, el compañero en la taberna, sus susurros un señuelo, el vecino que cortó nuestro césped, su sudor una llamada. El camionero con su voz de grava, su cabina una libertad, el borracho del bar con sus tatuajes, su cama un refugio, el extraño del parque con su sonrisa, su coche un escape, el trabajador de la feria con su risa, su caravana un escondite, el bibliotecario con su voz, su coche un refugio, el cocinero de la tasca con su sonrisa, su camión un deshielo, el dependiente de la tienda con su roce, su coche un florecer y ahora este hombre de la playa, su nombre perdido en la bruma de agua y crepúsculo,
Su barco un santuario donde dejaba a María, la esposa, la madre de 10, y me convertía en otra, alguien viva, alguien libre, aunque fuera por una hora robada. Salí otra vez, el calor aplastando como un puño, los niños dentro, Sofía a cargo, mi coche cortando la noche bajo un cielo rayado de estrellas, mi corazón acelerado por la emoción, mi culpa una onda que ignoraba, mi regreso silencioso, mis mentiras una ola que vivía sin esfuerzo. Antonio lo descubrió esa mañana, sus manos temblando mientras estaba en la cocina, sus ojos en mí por primera vez en años, su voz ausente, su rostro una máscara de dolor y traición, su bolsa preparada junto a la puerta. La verdad derramándose en pedazos, el recibo de la posada, la servilleta con la letra del camionero, la caja de cerillas del bar, el llavero del parque, el boleto de la feria, el marcapáginas de la biblioteca, la servilleta de la tasca, el recibo de la tienda, todas las pistas que había reunido durante meses, todos los secretos que dejé como migajas, todas las mentiras que viví sin miedo, expuestas en la mesa como un mapa de mi traición. Me quedé helada, mis manos agarrando la encimera, mis ojos en el suelo, mi cuerpo aún cálido por la cama del hombre de la playa, mis pensamientos una tormenta de negación y temor, mi pecho apretado por un pánico que no podía nombrar. Las voces de los niños un zumbido lejano a través de las paredes finas, el aire espeso con calor y silencio, las palabras de Antonio rompiéndose en fragmentos que no oía, sus pasos desvaneciéndose mientras salía, su camión rugiendo por el camino de grava, su ausencia un vacío que no podía llenar, un peso que no esperaba. La casa quedó quieta, los niños desperdigados por las habitaciones, su ruido un rugido sordo que no podía escapar. El peso de 10 vidas cayendo sobre mí sola, las aventuras un fantasma que no podía perseguir, la libertad una mentira que no podía mantener, el fin una verdad que no podía evadir, era María. Madre de 10, esposa de nadie, sola en los escombros que hice, mis manos temblando mientras me hundía en el suelo, mis ojos en la puerta vacía, mi mente repasando cada momento robado, cada hombre, cada mentira, sin ver la sombra de lo que venía, sin adivinar el giro que esperaba, sin saber que esto era solo el comienzo de la caída. El otoño llegó silencioso ese año, un sosiego asentándose sobre la casa tras la marcha de Antonio, las hojas cayendo en espirales lentas, sus colores apagados contra el cielo gris, las voces de los niños un murmullo que no podía evadir, sus cuerpos una marea que no podía controlar, sus necesidades una carga que llevaba sola con un cuerpo dolorido y una mente que giraba. Diego tenía 16, su rabia cociéndose en silencio, sus botas dejando barro mientras desaparecía por horas. Sofía tenía 14, su desprecio más afilado, sus ojos oscuros acusándome mientras me miraba. Mateo se movía más lento, 12 e inquieto, sus manos ociosas por una vez, Lucía se quedaba cerca. 10 y callada, su luz apagada, Javier se sentaba junto a la ventana, 8 y quieto. Su mirada fija en el patio, Isabela garabateaba menos, 7 y apagada, sus preguntas desvaneciéndose, Pablo jugaba solo, 5 y silencioso, sus risas débiles, Clara se aferraba a mí, 4 y necesitada, sus llantos más suaves, Nicolás gateaba cerca, 2 y cauteloso, sus manos buscándome, y Ana dormía más, 1 y frágil, su cuna una paz rara. Me movía entre ellos, mis manos lavando platos en agua fría, mis pies arrastrándose por el suelo gastado, mi delantal raído y manchado, mi mente un nudo de arrepentimiento y desafío. La ausencia de Antonio un agujero que no podía llenar, las aventuras un recuerdo que no podía perseguir, el peso de 10 niños una cadena que no podía romper. Antonio fue mi orilla alguna vez. 19 y temerarios, sus votos una marea que cabalgué, su trabajo estable un salvavidas al que me aferré, una base sobre la que apilamos 10 hijos, cada parto una ola que nos moldeó, cada llanto un lazo que me ató, cada año una deriva que nos separó, hasta que busqué otras aguas, otros hombres, otras vidas, el mecánico, el compañero, el vecino, el camionero, el borracho, el extraño del parque, el trabajador de la feria, el bibliotecario, el cocinero, el dependiente, el hombre de la playa, y cada uno una ola que cabalgué, cada uno un secreto que enterré, cada uno una mentira que viví, hasta que Antonio los encontró. Todos, su silencio rompiéndose en una verdad que no podía negar, su partida una tormenta que me dejó varada, sola con 10 vidas que nunca quise así. Los días se difuminaron tras su marcha, la casa crujiendo bajo su propio peso, las facturas amontonándose en la encimera, los cheques de la fábrica desaparecidos, el frigorífico vaciándose, las voces de los niños un coro de hambre y miedo, mis manos temblando mientras racionaba lo poco que teníamos,
Mis ojos evitando sus caras, mi corazón una piedra que no podía ablandar, mi alma un naufragio que no podía salvar. Me quedé en la cocina esa mañana, mis manos quietas mientras miraba el fregadero. Agrietado, mis ojos siguiendo la luz gris afuera, mi cuerpo pesado por el agotamiento, mis pensamientos un remolino de culpa y pérdida, las aventuras un fantasma que me acosaba, la libertad una mentira que me burlaba, los niños un peso que no podía llevar sola. La casa estaba silenciosa, los niños desperdigados por las habitaciones. Su ruido un zumbido sordo que no podía escapar, el aire espeso con polvo y silencio, el patio vacío donde antes estaba el camión de Antonio, su ausencia un vacío que crecía cada día, mi mente repasando su última mirada, el dolor en sus ojos, la bolsa en su mano, la puerta cerrándose tras él, mi pecho apretado por un temor que no podía nombrar. Entonces llegó, Diego irrumpió por la puerta, su rostro pálido, sus manos temblando, su voz quebrándose mientras sostenía una carta, el papel arrugado, la tinta corrida, las palabras un golpe que no podía comprender. Antonio estaba muerto, un accidente en la fábrica 2 días tras irse, un fallo en la prensa, un pecho aplastado, un fin rápido, su cuerpo ya enterrado por su hermano, la noticia retrasada por una dirección perdida, la verdad un impacto que no vi venir. Me hundí en el suelo, mis manos aferrando la carta, mis ojos nublándose con lágrimas que no había derramado en años, mi cuerpo temblando mientras los niños se reunían, sus voces subiendo en confusión, sus manos buscándome, sus caras un espejo de mi propio shock, mi mente tambaleándose con el peso de ello. Antonio ido, el hombre al que traicioné, el hombre que nos sostuvo, el hombre que supo mis mentiras y aún se quedó hasta que no pudo, su muerte un corte final que no podía sanar. Pero el giro llegó después, días tras secarse las lágrimas, semanas tras asentarse el silencio, meses tras enfriarse la casa. Diego encontró una caja en el cobertizo, escondida bajo herramientas que Antonio dejó, un candado roto, papeles derramándose, cartas y fotos y extractos bancarios, un secreto que Antonio me ocultó, una verdad que enterró más hondo de lo que yo jamás cavé. Había sabido de las aventuras durante años, no meses, su silencio una máscara, su confianza una mentira. Había estado ahorrando, desviando de sus cheques, construyendo un fondo no para nosotros, sino para él, un plan para irse mucho antes de que lo empujara, una nueva vida con una mujer en otro pueblo, sus cartas tiernas, sus fotos sonrientes, su nombre un puñal que no esperaba, Elena, una viuda que conoció en la fábrica, un amor que escondió mientras yo escondía el mío. Los niños no eran solo su carga, la mitad no eran suyos, mostraban los papeles. Pruebas de ADN que hizo en secreto, Diego y Sofía suyos, el resto una mezcla de mis amantes, una verdad que llevó sin decir palabra, una venganza que planeó en silencio, una partida que cronometró, solo para morir antes de ejecutarla. Me quedé helada, mis manos temblando mientras leía, mis ojos en los niños, sus caras un rompecabezas que no podía resolver, mi cuerpo entumecido por el shock, mi mente una tormenta de traición e ironía, la casa una tumba de secretos, las aventuras mi ruina, los niños mi legado, la muerte de Antonio mi espejo. Era María, madre de 10, esposa de nadie, viuda de un fantasma, sola con una verdad que me quebró, una familia que no era mía, una mentira que seguía viviendo.